أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацалги яцалги, ТӀадегӀанав Аллагьас гьаб дуниялалда бижун бугоха квешлъиги лъикӀлъиги. БитӀараб нухги мекъаб нухги. Гьеб нилъее баян гьабунги буго аварагзабиги ритӀун, каламги рещтӀун. Нилъее ихтиярги кьун буго кӀиялъулго бокьараб тӀаса бищизе. Ихтияр бугонани гурого таклиф букӀунарелъулха. Бокьараб гьабизе узденлъи, хӀуррият, эркенлъи бугеб бакӀалда гурого, гьеб мехалъ гьаб гьабе, гьаб те абун тӀадкъан бажаруларо. Гьанже дуниялалъул рокъоб кидалго рукӀанаха, ругезеги руго битӀараб ккуралги, мекъаб ккуралги. БитӀараб нухдасан ине ругелги, квешаб, мекъаб нухдасан ине ругелги. Гьезда гьоркьоб гьеб мехалъ къеркьейги букӀунаха. Адамил гӀалайгьиссаламасул лъимал, гьеб мехалъ Къабилги Гьабилги, гьезда гьоркьоб ккараб, гьелдаса нахъе ине бугеб къеркьей буго дуниялда. Гьанже мекъаб нухда ругел чагӀи, гьанже нифакъалъул агьлу абуниги, батӀи-батӀиял рикьалаби, течениеби, сектаби абуниги, гьезул къагӀида бугоха, гъоб битӀараб нухда ругел агьлу, гъоб бусурбаби, гъозул церехъаби чӀвай, церехъабаздехун рагъ гьаби. Гъоз лъидалха гъол данде-гъанде рачун, гъозда нахърилълъун, гъоздалъун лъидалха гъоб битӀараб нух чӀун букӀунеб. Гьеб гӀелму букӀунаха гӀалимасдалъун, гӀалим гьечӀони гӀелму букӀунароха. Гьанже гъов ликвидировать гьавунаниха, гъов инавунани, гьеб мехалъ гъоб дагьлъулаха, лъугӀулаха гъоб. Гьанже гьединго гьазул къагӀида буго гъозе инкар гьаби. Пуланав чи, гьеб мехалъ бусурбабазул цевехъан гуро, гьев гьезул амир гуро абун гъосе инкар гьаби. Гьанже гъов шаргӀалда гьечӀо, гъос гьабулеб жо шаргӀалда данде кколаро абун, гъодинасан чӀезабизе лъугьин. Гьанже гьебго къагӀида буго, мисалалъе, имам Шамилида данде хӀалтӀизабулеб букӀарабги. Нилъее гьеб баян гьабулеб буго имам Шамилил муфтилъун вукӀарав, гьеб мехалъ гьесул Шейхул Исламилан жинда абулеб букӀарав, ГӀорадаса Муртаза ГӀалица хъвараб «Мургъим» абураб тӀехьалъ. Гьес бицунеб буго, чанги цӀаларав чи вугила, данделъун, гъоркьан, бицун, гьеб мехалъ гӀадамал щакдаризе тӀамулел, гӀадамазул ишкалал ккезе гьарулел. Шамил имамги гурел, гьеб мехалъ гьес гьабулеб гьабги-гьабги жо шаргӀалда данде кколеб жоги гурилан. Гьанже хъвалеб бугоха Муртаза ГӀалица, рахӀимагьуллагь, «Мургъим» абураб тӀехь. Гьесани буго анкьго суал буго поднимать гьабулеб, имам имамлъун вукӀинги шаргӀалда рекъон, гьес гьабулеб хадусел гьал суалал шаргӀалде данде кколел рукӀинги, гьев шаргӀалда вукӀинги. Гьанже гьабго тактика бугоха жакъасеб къоялъ муфтиясе данде гьеб нифакъалъул агьлуялъ къватӀисан хӀалтӀизабулебги. Гьанже гъол цере имам Шамилил заманалда рукӀарал, гъол данде рукӀарал, гъол нифакъалъул агьлу, гъозулги букӀарабани гьажакъасеб къоялъ гьадин роликалги рахъун, соцсетадаги лъун, данде хӀалтӀизарес гъолги хӀалтӀилаха. Жибго гъоб заманалда гъодин букӀинчӀелъулха, гъол рукӀун руго гьажалго, жидедаго гьоркьор, балъго данделъаби гьарун, бицун, гьалалъ кӀохъин, гъол жидерго мекъал, пасадал пикраби тӀиритӀизариялда тӀад хӀалтӀулел. Гьанже жакъасеб къоялъ вугев нилъер муфти. Гьанже гьесдаги гьаб, гьев бусурбабазул цевехъан гурил. Гьанже гьев муфтилъун, муфти абунха, гьев бусурбабазул цевехъан хӀисабалда тарав чи гурил. Гьев вугил гьадинго фатва кьезе гьа, цо суалдани жаваб кьезе, шаргӀияб жаваб кьезе вугев чи. Ягила гьев муфтизаби гьел вугила, Екатеринаищани гъолъ тарал чагӀи. Абун гьа цо жого гурел жал ругелъулха интернеталда. Гьанже гьеб бусурбабазул цевехъан щив кколев? Гьебмехалъ гьев кин толев? Гьелъул къагӀида кин букӀунеб? Гьелъул бакӀ бихьун, заман бихьун, гьебмехалъ ругеб вакъигӀ абулагьа, ругел хӀал, положение, гьелде балагьун, гьеб хисадулеб къагӀида, куц, гьелъул хӀакъалъулъ тӀахьазда бугеб жо бицине бокьун буго. Лъеца бицунебги бугоха Ибн ХӀажарасул ТухӀфат, гьебмехалъ ХӀашияту Ширвани, гьеб буго Ибн ХӀажарасул Фатавал Кубрал Фикъия, гьебмехалъ Бугъятул Мустаршидин гьал тӀахьазасан. Гьанже гъоб мургъунги буго гьанилъер МуртазагӀали ГӀурадиясул. Гьанже МуртазагӀали ГӀуради щив абунани, гьав Шамил имамасул муфти, Шейхул Ислам вукӀингун цадахъ, гьав вукӀана гьав кӀудияв гӀалимчи. Мисалалъе босани, гьав Ибну ХӀажарасул ТухӀфатул МухӀтаж абулеб тӀехь. Гьаб буго гьаб гӀезегӀан захӀматаб тӀехь. Гьаб бичӀчӀулев, гьаб цӀаларав, гьаб бахъизе кӀолев чиги гӀемер вукӀунаро. Гьанже ШугӀайб Афандияс, къуддиса сирругьу, ТӀабакъаталда хъвалеб буго гьав МуртазагӀали ГӀурадиясул биография, гьасул таржама хъвараб бакӀалда. Гьанже гъоб заманалдагила гьаб ТухӀфат хӀакъикъаталда захӀматаб тӀехьлъун йикӀунаанила. Гьав МуртазагӀали ГӀуради вачӀинегӀан. Гьасила гьаб тӀехь, гьас гьаб тӀехь почти тӀубан рекӀехъе лъалаанила. Цо ункъабго том гьасда тӀубан рекӀехъе лъалаанила почти. Гьанисан цо суал кьедал, гьас целый абзац, тӀамач, чанго тӀамач рекӀехъ бицунанила. Гьанже гьасул букӀанила гьадинаб тӀадеги, гьасул букӀанила гьадинаб бажари. Гьаб ТухӀфаталъул къагӀида бугоха, Ибну ХӀажарас цо масъала тӀехьалда даниб цо бакӀалда гуребха, чанго бакӀалда рехсон букӀуна. Чанго китаб бабалда рехсон букӀуна. Гъобаги рехсезе, гъоб темалдехунги алъул цӀакъ хурхен букӀунха. Гьанже цо бакӀалда къокъго батула гъоб, цоги бакӀалда гӀатӀидго батула, цо бакӀалда рехсараб цо баян цоги бакӀалда гьечӀого букӀуна, гьани гьечӀеб доба батула. Гьанже гьав МуртазагӀали ГӀурадиясила доб гьасаб рекӀехъе лъалеб бугелъулха, гьаб тӀехь бичӀчӀунги бугелъул, ас гьаниги, гьаниги, гьаниги гъоб бугебщинаб бакӀги данде бакӀарун, Ибну ХӀажарила гъоб жибго жиндиего шархӀ киниги гьабуланила. Ибну ХӀажарил пуланаб бакӀалда бугеб масъала жибго Ибну ХӀажаралдалъун, ТухӀфаталдалъун, добасанги, гъобасанги, гъобги гьанибе бакӀарун, гъодин баян гьабуланила. Гьаб масъала гьас гьани гьадин рехсолеб бугил, тӀаде пуланаб бакӀалда гьаб баян кьун бугил, доба гьаб цо баян бугил, амма гъодин баян гьабизе кӀоланила гьас. Гъодинаб бажари-гьунар бугев цӀакъ бергьарав гӀалимчи вукӀанила гьав. Гьанже гьав живго Ибну ХӀажар босанани, гьавги вугоха, гӀадамазабила гьа Ибну ХӀажар щив гьев. Гьав вуго ахирисеб, почти гьав 500 сон, гьав щуябго гӀасруялда жаниб ракьалда тӀад ругел, рукӀарал, Гьал ШафигӀил мазгьабалъул агьлу, шафигӀиял, гьазул бащадал, бащадаздаса цӀикӀкӀун жинда нахъвилълъун гьев чи. Гьез фатваялъеги, къазаалъеги, такъридалъеги, гьеб мехалъ жиндир пикру, жив хӀалтӀизабулев чи. Гьединав мухӀканав, кьучӀав гӀалимчи вукӀана. Щиб гьанже аз хъвалеб бугеб гьаб нилъер масъалалда тӀасан? Гьанже аслуялде ракканани, бусурбабазул иш букӀине ккола гьадин. Бусурбабазул ракьалда тӀад ругел киналго бусурбабазул букӀине ккола цо хӀукумат, цо халафат. Гьезул букӀине ккола цо бетӀерги. Гьев бетӀерасул, имамасул, магьала, халифа, амирул муъминин, бокьараб цӀар абе гьесда. Гьесухъ букӀуна кинабго, магьала, бажари, къуват, гуч, бетӀерлъи, шавкат, власть, гьеб гьесухъ букӀуна. Дунявиябги букӀуна, ухравиябги букӀуна. Ай, диниябха. Уголовный кодексги, магьала, гражданский, семейный правоги, конституцияги, кинабго жо я гьес билълъинабулеб букӀуна. Гьелдаго цадахъ гъобги шаргӀалда данде кколеб букӀунарищха, шаргӀалъул тӀалабалда рекъон бугеб букӀунарищха? Гьеб мехалъ гьелдаго цадахъ кинабго диниял ишалги, гьелги, гьелъулги контроль гъос гьабула. Гъосул гъоркь букӀуна, гъосул подчинениялда букӀун ккола гъоб кинабго. Гьеле бусурбабазул букӀине кколеб къагӀида. Гьанже гъодинан гьечӀо, гъодин бажарулеб гьечӀо, гъодин билълъун гьечӀо. Ахирисеб чанго нусун соналъ гъодин бугеб гӀадин. Лъида лъалагьа жакъасеб къоялъ бусурбабазул бугеб хӀал. Бусурбаби ритӀи кьун ругел куц. ХӀатта гӀарабазул буго чанго хӀукумат. АскӀо-аскӀо ругел, мадугьалихъ ругел. Гьанир ругел нилъер бицинчӀого. Гьадин нилъерги, мисалалъе, Россиялда ругел бусурбаби росананиха, нилъерги щибаб республика, щибаб область бугоха, гьеб жибго жинда вачӀараб хӀукумат гьадин. Гьанже гьадинаб положениялда, гьадинаб вакъигӀалда щибха шаргӀалъ абулеб? ШаргӀалъ абула бажарухъе гьабейила. Ал-майсуру ла яскъуту бил-маъсур. Абун буго шаргӀияб фикъгьияб къагӀида, правила. Ай, цо жоха букӀине кколеб хӀалалъ, 100 проценталъ гьабизе кӀолеб гьечӀо абунха, гъолъул гьабизе кӀолеб къадар тӀаса кколарила. КӀовухъе бачине кколила. Гьаниб бусурбабазул бетӀер вукӀин, гьезул цо цевехъан вукӀин, аслияб къагӀида динияв, гьеб буго гьаб фарду кифаят. Ай, бусурбабаз гьединав чи гьечӀонаниха, гьеб бакӀалда ругел, гьеб мехалъ цолъун бажарулел бусурбаби киналго хӀакъикье ккола. Бусурбаби, гьеб мехалъ вехь гьечӀеб гӀи гӀадин, цевехъанги гьечӀого вукӀине бегьуларо. Гьединаб хӀалалда бусурбаби рукӀине бегьуларо. Гьедин ругонани, гьел киналго руго хӀакъикъа. Гьез Аллагьас тӀадкъараб фард гьеб масъалалда жаниб тӀубалеб гьечӀо. Гьанже гьаб «Ал-майсуру ла яскъуту бил-маъсур» абун, гьалъие букӀуна, мисал, гьаладинал, тӀахьазда гьадинал масъалаби рехсон баян гьабизе. Мисалалъе, какилъ вахъун чӀей, гьеб бугоха какил рукну. Вахъун чӀей букӀуна бохдул накабиги, мугъги, музал гьод, гьабги битӀун вахъун чӀей, гьелда абула вахъун чӀейилан. Гьанже мисалалъе босанани, вуго, мисалалъе, херав чи, херай чӀужугӀадан, гьод къуларей, яги унтарав чи вуго. Гьасул гьод къулун, гьодове къулун, гьас витӀун чӀезе кӀолеб гьечӀо. Гьаниб бачӀуна суал: ас щиб гьабилеб? Асда букӀине кколеб хӀалалъ гъов вахъун чӀей гьабизе кӀолеб гьечӀо гури. Гъов гьабизе кӀвечӀо абунха, гьасда бажарараб къадаралъ вахъун чӀезе кколищ ав? Вахъун чӀей тӀаса кколищ асаса, ав гӀодов чӀумазе бегьулищ? ТӀахьазда абула бегьуларила. Ал-майсуру ла яскъуту бил-маъсур. Буйни кколеб хӀалалъ гьабизе кӀолеб гьечӀо абун, гьабизе кӀолеб къадар тӀаса кколарила, гъоб гьабизе кколила. Гьединго мисалалъе босани, каки чурулеб мехалъ, дида лъалаха, мисал, кверал чурулеб мехалъ, квезул килщазас, килщазул тӀогьазаса бахъараб гӀункӀрукьун цадахъ кинаб бакӀ чуризе ккола. Гьаниб буго суал, гьабазни рищи бугеб бакӀалъа квер нахъе къотӀун буго. Яги гъоба цебе гъоб рукьго буго, гӀункӀрукьалса цебе, мисал, бащда гьагъаб, ракьа гьагъаб буго, гьагъабасаго бекун къотӀун нахъе батӀалъун буго рукь, квер гьечӀо гъоба. Гьанже гъобан тӀубан чуризе кколеб бакӀ гьечӀо гьавса чуризе гурищ? Гьанже гъоб рукь чури, гъоб лага чури тӀаса кколищила гьавсаса? Суал бачӀуна, кколарила. الميسور لا يسقط بالمعسور. Бажарулеб къадар тӀубан камилго гьабизе кколеб хӀалалъ гьабизе бажарулеб гьечӀо абун тӀаса кколарила. Гъосила гъоб бугеб бакӀ чурила, хутӀараб бакӀ чурила, чуризе тӀадаб бугила гъосда. Гьединго буго гьанилъера масъалаги. Нилъер букӀине кколеб къагӀида буго, ха, камилаб къагӀида буго, киналго бусурбабазул цо хӀукумат букӀин, цо пачалихъ, цо улка букӀин, цо бетӀерги бугев, гьеб мехалда гьебал жаниб букӀине кколеб хӀалалъ шаргӀги билълъинабулеб бугеб. Динияб масъалабиги, дуниявияб масъалабиги. Кинабго жо шаргӀалда рекъон бугеб. ГьечӀо гъодин. Гьанже гьагъа букӀине кколеб 100 проценталъул нилъехъа бажарулеб къадар, нилъер ихтияралда бугеб жо. 1 процент батаниги, нилъеца билълъинабизе кколила. Гьанже бичӀчӀана, бусурбабазул цевехъан вукӀине ккана. Гьанив жакъасеб къоялъ босанани гьаниб нилъехъ, гьаб дуниявияб жо нилъехъ гьечӀо. Гьаб хӀукуматалъ, гьеб мехалда гьаз билълъинабулеб буго. Гьаб нилъеда гьикъулеги гьечӀо, цӀехолеги гьечӀо. Нилъехъ буго, алхӀамдулиллагь, дин. Аслияб жо динги буго гьаниб нилъер. Гьаб динияб иш, гьаб дин бачине бажарухъе, гьалъул дагӀват гьабизе, гьаб дин тӀибитӀизабизе, гьалъул бицине, гьалда тӀад хӀалтӀизе гьаб рахъ бугогури, гьанже гьаб гьабулев чи вукӀине кколев гьаниб нилъер. Гьаб нилъеда малъулев. Гьалъул, гьеб мехалда, централизованный цо система букӀине кколеб буго шаргӀалда рекъон. ШаргӀалда рекъон тӀехьалда хъвалеб буго гьаб фавдайилан абулеб жо, ай анархия. БетӀер гьечӀого гьа, бетӀер гьечӀеб къаркъала гӀадин, вехь гьечӀеб гӀи гӀадин, гьединан бусурбаби данде кколарила. Гьелъ жеги-жеги фасадлъиялде, жегиги квешаб хӀалалде рачунила. Гьанже гьев цевехъан, гьев динияв цевехъан, гьев кинха вукӀунев? ШаргӀалда рекъон гьев кин толев, кин тӀамулев гьев? Гьелъулги буго лъабго къагӀида. ТӀоцебесеб буго, гьелда абула байгӀа, мубаягӀа, вищун. КӀиабилеб буго гӀагьд, истихлафилан абула. Цеве вукӀарас, гъоркь вукӀарас жиндирго бакӀалда тун. Лъабабилеб буго истила, гьал тагъаллуб, шавкат. Цо чияс цогидаб батӀияб къагӀидалалъун гьабулеб гьечӀеб мехалъ, цо чияс вахъун, жиндирго бажари-къуваталдалъун, гьеб мехалда гъоб цевехъанлъи кодобе босе. Гьеб лъабабго къагӀида буго. Лъабабго къагӀидалъул шурутӀалги руго. Гьаниб кӀиабилебги лъабабилебги нилъер заманалда гӀемер хӀалтӀулеб къагӀидаги гуро гьаб. Нилъее къваригӀараб буго тӀоцебесеб гьаб. Вищи. Гьалда абула байгӀат, мубаягӀа. Кинха бусурбабазул цевехъан вищулев? ШаргӀалда, гьеб мехалда, всеобщий выборал рукӀине кколаро. Щайгурого, гъоб гӀемераб заманги унеб, гӀемераб затратабиги унеб, захӀматаб бугелъул гъоб. Кин гьанже гьав вищулев? Гьав вищула гьагъаб бакӀалъул гӀалимзабаз, рагӀи билълъарал чагӀаз, гӀадамал гӀенеккулел, къадру-къимат бугел, гӀадамазул доверие, божилъи бугел чагӀаз. Гъоз вищанани, гӀадамазул гъозде божилъи бугелъул гьа, гьанже гъозда лъил лъалелъул. Гъов кинав чи вищилев, гъобги лъазе ккеларищ гъоб? Кинавго чияс гӀамма халкъалда гъоб лъаларелъул. ГӀелмуги киназего букӀунаро. Гьанже щивав чияс жиндирго гьабулеб толеб жо букӀуна, жиндаго лъалеб. Гьаб масъала гьаб лъалел чагӀаз гьабизе ккола. Гьанже гъол гӀалимзабиги, гъол киналго данделъизе кколаро, гъоб бакӀалда ругелщинал. Мисалалъе, Дагъистан ругелщинал гӀалимзаби данделъизе кколаро, гъолги данделъун бажаруларо. Мисалалъе босани, гъоркь вугев динияв цевехъан, гъов чӀвананиги, хвананиги, гъосул бакӀалда сразу чи тезе ккола, кӀванагӀан тезе ккола. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, накълулъун хадуб, асхӀабзабаз Абу Бакар асхӀаб гъосул бакӀалда тун гурого гъов вукъичӀо. Хварав чи нилъеда лъалаха кӀванагӀан вукъизе ккола. Нахъ бахъизе бегьуларо. АсхӀабзабаца авараг вукъиялде цебе ккезабуна бусурбабазул цевехъан вищиялъул суал, щай, гъолдасаги кӀвар цӀикӀкӀараб букӀуна. Элъ цо бусурбабазул цевехъан индал, гьагъасул бакӀалда хадусев тезе ккола кӀванагӀан. Гьанже гъов тезеха данделъизе бажарараб рачӀарал гӀалимзаби, церехъаби, гъол чагӀаз вищилаго. Гьанже гьав нилъер муфтиясул рищиялъул бахъараб жо буго, интернеталда буго, «Выборы муфтиялиги» абун, сагӀатги 40 минуталъулги бугеб видео буго, къваригӀарав чи балагье. Гьагъаб бакӀалда буго букӀине кколел хӀалалъ шаргӀияб рищи. Дагъистаналдаса чанго миллаталъул 78 Сайид МухӀаммад чӀван хадуб лъабабилеб къоялъ, гьабал данделъун бажарарал, гьагъал гӀалимзабиги данделъун, гьагъаз вищана нилъер муфти, гьеб мехалъ нилъер цевехъанлъун. Гьанже гъовила гьадинго суалалда жаваб кьезе бугев чилъун вищулев вукӀанила, гъовила тӀад чи хӀисабала, цевехъан хӀисабала бусурбабазул, гъовлъун гъов вищулев вукӀинчӀилаби гьебги гьереси буго. Гъоба бицунеб буго гъов щив вищулев вугевани. ХӀатта гъоз абулеб буго, гьаб тӀахьазда бугеб муфтигила, гьаб тӀахьазда вукӀунеб муфти, тӀахьазда вукӀуна гьаб муфтилан бицунеб букӀунаха, как раз гьеб суалалда жаваб кьолев чи, фатва кьолев чи. Гьевгила абулеб гъобаха, гьав нилъеца вугев вищулев муфтигила, гьал батӀи-батӀиял чагӀи ругила. Гьаб цо гъоб тӀахьазда бицунеб муфтиха, гьав нилъеца вищулев муфтияса цӀар абигоха, гьаб бугила цо хъвалисараб магӀнаялаха цо. Прямой гуриха, цо косвенный магӀнаяла гьаб рагӀи хӀалтӀизаби, истигӀара, мажаз абулеб жо. Нилъеца вищулев чи вугила, гьеб мехалъ нилъеда тӀад чи толев вугила. Абулев вуго. Гьа, вищана гъова гъоз. Гъова данде щиваги чиги вукӀинчӀо, гьеб мехалъ. Гьанже данде вугев чигиха, гьанже шаргӀалда рекъон гьаб суалги, данде, цониги чи данде чӀанани гъос щиб гьабилеб абунха. Гьанже данде чӀолев чиясул букӀине кколаха гъоб азулалдасаги лъикӀаб кандидатураги букӀине ккола гъосул, гьеб мехалъ гъов щай вукӀине кколевани гъолъул баянги букӀине ккола гъосул. Гьеб мехалъ дун, гьеб мехалъ я за гуро, я против гурел абулев чи вугонаниха, Бугьат Муса чи диналда хъвалеб буго, гъов чи вугила, гъов гьечӀев чи гӀадав чи. Гъове вачӀинчӀев чиясул, гъове вачӀине бажаричӀев чиясул хӀисаб бугила гъосул. Ай, гъосул голос рикӀкӀунарила. Яги гъос конкретно абизе ккелаха, нилъеца, гьеб мехалъ дида, мисалалъе, нижеда гьадинав чи, гьесдасаги гьадин гьале гьав чи маслахӀаталъун вихьулев вуго абун, гъоб рахъ выдвинуть гьабун, гъоб продвигать гьабизе ккелаха гъоз, щиб кколеяни. А так гьединан гъозул рагӀи босуларо. Гъоб шаргӀалда гъозул голос ана гъоб, гъоб рикӀкӀунаро. Гьединлъидал, палхӀасилалда, гъова гӀалимзабаз гьав муфти вищана. Гьаб къоялдаса, гьагъаб лахӀзаталдаса нахъе гьав муфти ккана шаргӀалда рекъон Дагъистаналда ругел бусурбабазул цевехъан. Гьазул имам абе, амир абе, бокьараб цӀар абе, цӀар гуро къваригӀараб жо, къваригӀараб жо буго хӀакъикъат. ЦӀаралда гъоркь бугеб магӀна. Гьанже бичӀчӀана. Муфти ккана Дагъистаналда ругел бусурбабазул цевехъан. Гьанже нилъеда тӀадаб жо щиб? Нилъеда тӀадаб жо буго гьаб мутӀигӀлъи. Малъараб гьаби. Нилъеда абураб жо гьаби. Гьеб буго нилъеца гьабизе кколеб жо. Нилъеца гъоб гьабичӀунани, нилъеца гъолъул жаваб кьезе ккела. Гъомма бачӀунаха гъоб: «أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم». Гъоб аяталда гъоркьиги бачӀуна гьаб хӀукму. Щайгурелъул шаргӀалда рекъон ккаралъулха, вищаралъулха цевехъан. ТӀад чилъун вищаралъул. Аллагьасеги мутӀигӀлъе, Аллагьасул Расул аварагасеги мутӀигӀлъе, гьеб мехалъ нужер диниял церехъаби. Нужеда тӀад ругел чагӀи, шаргӀалда рекъон, жиде гьеб тӀадчилъи, цевехъанлъи жиде кьурал. БатӀаго гъол церехъабиги гъоз гъоб балагьулеб букӀунаро, бахъулеб букӀунаро, ну, нилъеца чи тезе ккола. Тезе кколеб хӀалалъ гъов тун хадув, гъосулги рес букӀунароха, жинда бажарараб хӀалалъ гъоб диналъул иш бачин гурого. Гьанже Аллагьас нилъее тавфикъ кьегиха гӀенеккизе, малъараб гьабизе. Гьанже малъараб гьабун бажарулеб гьечӀунани, нилъер нафсазда тӀад хӀалтӀизе ккола. Гьанже муфтиги, муфти бусурбабазул цевехъанги гуро, амма гьев гьадингояв чи вуго абунха абулев чи кканани, гьанже дуниялалда тӀад ругел гӀадамазул, гьанже Аллагьас божулеб къадар Аллагь вугилан гьеб признавать гьабулел чагӀи чанха ругел. Гьезда гьоркьосанги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьев МухӀаммад, гьев авараглъун, гьеб жо къабул гьабулеб, гьеб признавать гьабулеб чан ругел. Гьанже гъоб Аллагьги признавать гьавичӀого, аварагги признавать гьавичӀого гъоб тӀубалебани, гъоб бигьаб жо букӀана. Гъоб гъодин тӀубаларогури гъоб, гъолда чӀоларогури гъоб. Гьединго букӀунаха гьаб суалги. Дуца признавать гьабичӀого абун, гьедин тӀубалеб бугонани гьеб, гьеб цӀакъ бигьаяб жо буго. Амма гьедин тӀубаларо гьеб. Гьелъухъ, гьеб мехалда, ахираталда хӀисабги суалги букӀине буго. Гьабизе ккани гъолда рекъараб тамихӀги букӀине буго. Гьанже Аллагьас нилъее тавфикъ кьегиха нилъ битӀараб нухдасан хьвадизе, гьеб мехалда гьеб битӀараб нух нилъеда бихьизабулел, гьеб бихьизабизе, нилъеда тӀад тарал, гьеб мехалда гьев диналъул цевехъан, гьесухъе гӀенеккизе. Аллагьас тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.